Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl hamutuk ho parseiru Fundasaun Knua Haberan Komunidade, kuarta liubá kolleita modo no ikan ne'ebé prodús husi grupu hakbiit família iha aldeia Makadiki, suku Uetame, postu Uatulari, munisípiu Viqueque. Hafoin remata kolleita ikan no modo, adjunta Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, Jacinta Luzina, husu grupu hakbiit família kontinua envolve joven feto no mane sira hodi hala'o atividade agrikultura, tanba setór agrikultura sai hanesan servisu ida importante ne'ebé la'ós halo husi governu de'it. Enkoraja atu envolve de'it ita-nia oan sira, ita-nia atividade tanba ema agora nia vizaun ne'e ami dehan servisu to'os ne'e la'ós servisu ida. Sepatutnya kantor ne'e mak servisu. Ne'e pensamentu sira dalam baru ida-ne'e mak halo, maski eskola agrikultura mós lakohi fila halo to'os, lakohi fila halo natar. Ami hakarak servisu iha kantor laran. Ne'ebé, nafatin, ha'u dehan ba diretór, atividade grupu tenke iha joven nia laran. Inklui joven, feto, mane, atu ita rai hela espíritu ida be sai hanesan be to'os-na'in, agrikultura. Selain hotu-hotu hakarak ba dentro da parte sira be ba polisi, autoridade sira-ne'e, distritu sira, ha'u ne'e nakloke sira, oinsá ita-boot sira identifika la'ós ida-ne'e de'it, iha ita-nia parte ne'ebé presiza tulun ba iha apoiu komunidade, to'o NGO sira. Ami ne'ebá, nakloke atu apoiu, maibé labele, se sira la iha rejistrasaun, ita labele apoiu. Iha biban ne'e, Diretór Ezekutivu FKHC, Augusto Pinto, enkoraja grupu ZGHF atu kontinua badinas kuda modo no hakiak ikan, maski governu seidauk fó apoiu ruma, maibé nafatin halo produsaun no halo barak liután hodi hasa'e ekonomia família. Sarjana agrikultura sira-ne'e, toba servisu iha administrasaun públika. Loloos ne'e, ema agrikultura ne'e, nia mai halo buat ruma mak husu ba, labele husu uluk ba Estadu, ita halo uluk. Ita halo uluk, ita husu ba Estadu, pasti Estadu taka matan ne'e fó de'it tanba ema iha kapasidade atu halo jestaun, atu halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Entretantu, Administradór Postu Uatulari, Jorge Ribeiro hatutan, durante grupu ZGHF hala'o atividade kuda modo no hakiak ikan mak komesa kolleita ona. Durante sira halo sira-nia servisu iha hortikultura, sira kuda modo, hakiak ikan, tanba ohin loron to'o ona, presiza atu halo kolleita. Mas tuir loloos sira-nia atividade sira-ne'e, tenke partisipa husi ita-nia diretór servisu agrikultura munisípiu Viqueque, tuir loloos nia partisipa para nia mós tenke tau matan ba ita-nia grupu. Mas tanba saida mak ohin la marka prezensa, no mós ba iha ita-nia prezidente autoridade munisípiu Viqueque, mós la marka nia prezensa, tanba iha atividade seluk, tanba iha sira la marka nia prezensa iha atividade ba loron ohin. Ha'u husu para sira kontinua nafatin nia atividades, grupu ne'e kontinua la'o nafatin. I ohin loron ita komesa ita halo kolleita. Mas ita atu kolleita ne'e nia rezultadu ita atu leba iha ne'ebé? Presiza ida-ne'e nia kolleita nia rezultadu ida-ne'e ita hakarak hato'o ba iha diretór servisu agrikultura para nia tenke tau atensaun ba iha ita-nia grupu ida-ne'e. Mas komu nia la mai? Entaun nia rezultadu ita atu leba iha ne'ebé? Tanba nia rezultadu, ha'u hanoin nia rezultadu ne'e, ha'u hanoin la'ós di'ak, ne'e boot. Ne'e la'ós ita atu uza ba loron ohin nian de'it. Ne'e ita sei uza ba tempu naruk. Tanba ida-ne'e mak ha'u hakarak fó motivasaun ba iha grupu ida-ne'e. Ita bele koopera ho ita-nia parte edukasaun nian para imi bele fa'an ba iha edukasaun. Hanesan eskola sira ne'ebé mak oras ne'e eziste iha postu administrativu Uatulari. Tanba eskola sira-ne'e agora daudaun merenda eskola sei la'o nafatin de'it. Ne'ebé ita-boot sira bele koordena ho ita-nia diretór eskola para bele imi bele fa'an fali ba iha fornesedór sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun sira fó atendimentu ba ita-nia oan sira. Alende ne'e, reprezentante grupu Hakbiit Família, João Pinto, agradese ba Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl no autoridade lokál sira ne'ebé partisipa iha prosesu kolleita ikan no modo. Husu agradese ba Fundasaun Knua Haberan Komunidade, FKAC, ne'ebé durante suporta ami liuhusi formasaun no apoiu materiál ba ami hodi implementa atividade agrikultura ne'ebé liuhusi apoiu fundus husi KAC no liuhusi parseiru FKAC, no mós ami husu agradese ba Servisu Agrikultura Munisípiu, ba ami Munisípiu Viqueque. Nia relata atividade ne'ebé grupu refere halo mak ortikultura, kuda modo, ai-manas, fore-tali, brinjela, hakiak ikan, manu lokál, ho totál membru grupu hamutuk 20.